Rohingya dec mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Añí de asé yar agottú onoráre de asé uggwá ayator torjuma fúnailam. Ayat óilde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Tuáñráre bála ummotor bútore bana giyé, أخرجت للناس, maincólla bóliyoré niyala giyé dé, تأمرون بالمعروف, maincóre bála hamor hókum goríballa, وتنهون عن المنكر, buraiyóttu mana goríballa, وتؤمنون بالله, Allar fore iman aníballa. Allar fore iman aníballa de asé tuáñráre ektiyar gorá giyé. Saito gile zodi cúndor gorí añára gour goríyoré zodi ayattáre fori de óile, te ayattar mazé zodi añára buzí sai de óile, gour gorí de óile, hás gorí de asé ayattá añárar ziín Arkani musolman así, añárálla bóliyoré hás fáñlla héndilla lage. Ayattáre zodi ore cúndor gorí añára gour gorí sai de óile, e ayattá de asé serof añárálla fáñlla. Rohingya ummot zibá así, Arkani ummot zibá así, Arkani musolman zetará así, serof itarálla fáñlla héndilla buzá za. Kiyá Allah taalaye de asé, e zaga híyanor mazé edún koumottú zetará but fuñza goré, cirik goré, mucrikín, Allaré no mane, héndilla ekkán zagar mazé tamam koumor bútottún basíyoré de asé, e añárar Arkani musolmanore Allah taalaye de asé imanolla bóliyoré ektiyar goijjé. E Arkani musolmanore Allah taala de asé mumin banaiyé. Allaye rahám goríyoré de asé iman wala banaiyé. Allaye rahám gorí de asé musolmanolla ektiyar goijjé, Islamolla ektiyar goijjé, musolman banaiyé. Oinno koumor bútottún Hindu, Mog, Murung, Samma, Kuñi, Borgua, zeto kisimor de asé but fuñza goróya koum asé, zaga híyanor mazé hár kisimor koum asé. Héçe bútottún serof añára uggwá koumoré de asé Allaye iman wala banaiyé. Añáráre de asé musolman banaiyé. Añáráre de asé hedayotolla ektiyar goijjé. Tóile goiyáke oinno koumoré hedayot dibálla bóliyoré Allaye de asé añáráre ektiyar goijjé fán. أخرجت للناس. كنتم خير أمة. Añáráre de asé bála ummotolla añáráre Allah taalaye de asé ektiyar goijjé dé, bála ummot banaiyé dé, mumin banaiyóre maincólla bóli de asé Allaye añáráre ektiyar goijjé dé, maincóre, oinno koumoré bálair dawot dibálla, foóror híkka de asé dawot dibálla, bálair hókum goríbálla, buraiyóttu rukíbálla, Allah taala de asé añáráre ektiyar goijjé dé héndilla. Tóile ummot ibá, Arkani ummot ibá hedayot dibálla de asé Allaye ektiyar goijjé dé héndilla ummot. Añárar fore de asé beca beci zimmadari dé, nize yó hedayot ola boniyoré, hé atrafor mazé, zaga híyanor mazé oinno koum ziín asé, hítararé de asé hedayotor rocni yián foóñson. Hedayotor foór yián foóñson. Buijjó né ziya? Zodi ore añára híyanor mazé, ham híyanor mazé gali goijjí de óile, amor bil maruf nahi anil munkaroré zodi eri di félai de óile, Allah taala Boni Israilore zendilla laánot diyé, añárar uore yó laánot yián foóñsibo goi. Ze hamolla añárare ektiyar goijjé, ham yián zodi ore añára fura no gorí de óile, Allah taalar dase naformanir maze goli zaiyum boi. Allah taalar dase azab aiyé de héçe bútore goli zaiyum boi. Allah taala aró formadde ayat íbar maze, "ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم." Zodi ahlul kitab, zetará Yuhud Nasara asé, ítara zodi ore Kuran íbar fore iman ainné de óile, iman anon nan taralla buli ore bala. Rosul íbar fore iman anon nan, din íbare ektiyar goron nan, "ولو آمن أهل الكتاب", tará zodi iman ainto buli ore, ahlul kitabe zodi iman ainto buli ore, "لكان خيرا لهم", hítaralla buli ore bala óito. "منهم المؤمنون", kintu hodún tura gorí maincé mumin óiye, iman ainné, muminor bútore goille. "وأكثرهم الفاسقون", lakin beci issá bekkúlun, aglabiya beci issá manúic de asé fasekor bútore, kharejor bútore, kharij ani taa, Allar etaat goré de, héntu de asé nillar bútore. فاسقون خارجون عن الدين. Dinottú de asé kharej óiyar bútore. Ín hon tarár hoiyé de, ahlul kitabor hotá hoiyé de. Yuhud ar de Nasarar hotá hoiyé de. Ítara zodi ore e din íbar uore iman ainto buli ore, din íbare kobul goitto buli ore, Rosulor uore iman ainto buli, Kuranor uore iman ainto buli ore, taralla yián bala accíl. Kintu hodún maincé iman ainné, ar beci issá manúic de asé iman no ane. Hoóde zetará iman ainné, ar zetará iman no ane, ítara loi hoóde honódino borabor ói faitto no. Ítarar honódin fuan ói faitto no. Zetará iman no ane, ítara iman ainné de hítarar fuan honódino ói no faribó. Allah taala yar baade arek ayator maze formadde,